tuaj saud kuv tuaj hauv. Mas txij tus ntiv tes na. Tab mas piav li xwb. Koj nyiam koj ntsia tus ntiv tes nej tsis tso kiag. Li li li. Mas tseg me nyuam saum toj koj. Li. Tsis tseg txij koj tus ntiv tes koj hom koj na. Li, koj yeej nco kuv tshav ntuj ntxiv. Wb nco koj tshav ntuj, koj nco wb ob tug mas qhov tias yog hmoov zoo mas thov ua lwm tis ib zaug kwv tij. Tab txuas pas tas, koj muab lub noob tsoom Yog lub npe no peb tsis hu li ntag. Suav hu koj su koj tias koj noj tas. Koj hais tias koj kho ntuag. Sab pem hu. Koj su tias kuv noj tag na. Nej cov hluas, tus twg tsis qaug cov mas muab teem kiag nqa pua hauv. Nqa kiag nws los yog yus neeg. Koj vam koj qaug cawv. Muab kiag daim, muab kiag daim koj, ib daim pua koj. Rub kiag pem taub hau. Yeej ib daim no, yeej ib daim no. Qhov no mas ib yus muab pov saud. Yog tau ib Lawv tsis tau luag muab lam muab daim no qhov ua ua hauv. Muab qhuav, tshuav qhov vov, qhov dub vov. Tshuav kawg tawm hwv. Nim no lawv ua ntau lawv yeej xuas maiv ua ne. Nej tuaj sab pem, peb cev los peb nej txais na. Kuv hais no, kuv hais lus tias npawg tuaj hauv txais xeem no tsis txog kuv cov neej tsa ib txhia. Ua no lawm, lwm hnub tias kuv yog muam phauj yawg laus, muaj lwm leej lwm xeem mas mus keev lwm leej lwm xeem no txhob los keev peb kuv cov neej tsa cov Hmoob Xyooj cuaj xeem lawm. Tig muag ces tawv txhob los keeb lawm, kuv yog muam phauj yawg laus hais li. Koj nthawv daim teem tiam rub, tau tau.